Чӑваш Енре эрне тӑрӑшшӗпех шӑрӑх ҫанталӑк пулать. Ҫитес ытларикун ҫеҫ кӑшт сулхӑнланать. Канмалли кунсенче республикӑра мӗнле ҫанталӑк пулни ҫинчен Владимир Михайлов телефонпа пӗлтерет. Чӑваш Енри ҫанталӑк паянтан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен килнӗ антициклон витӗмӗпе улшӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та кӑнтӑр хӗвелтухӑҫран тепӗр ултӑ кун ҫил вӗрет. Вӑл ӑшӑ хумсем илсе килет. Шупашкарта термометр палли ҫак шӑматкун 30 градус таран ҫӗкленме пултарать. Республикӑра вара вырӑн-вырӑн 35 градус таран ҫитме пултарать. Хӗвел питти ҫинче ҫӳрекенсем хӑйсене тата та пӑчӑрах туйӗҫ. Нумайӑшӗ ҫимӗке масар ҫине кайма палӑртнӑран ваттисене тимлӗх уйӑрма сӗнесшӗн. Ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хӗллехи температура 20 градус ҫывӑхӗнче тытӑнса тӑрать. Аслатиллӗ ҫумӑрсем пулаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫеҫ ҫанталӑк кӑшт сулхӑнлатать. Ҫил-тӑвӑл тухӑс хӑрушлӑх та пур. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Европӑран антициклон килет. Ун чухне вара сывлӑш температури кӑнтӑрла 19-24 градус, ҫӗрле 10-15 градус пулать. Ҫумӑр ҫумасть.